talo fatu le fia fil pa ia man mamalu tatu kalisia mai mau te tele se io I mau waiti tua asin sina fa pena foi te mama tina ma tua I te mali mo fai launga ia fa talo fatu foi mali te vo I te mama tina fa nau tama matene o leo te vo tatu fa na witi o uso foi mo tua fa fine fa talo fa to le po nisi o maua mai, ma whanongonongo mai tātou po kalame le fiafi. Whaafitai le whaafonga mai, whaafitai fōi le tātou mafuta whaatasi mau. Ia o tātou iai lungo tātou po kalame le aso ma le aso. Whaamari atu le atua, wa misi lava ia o tō, te nofo wa misi umalava tātou. Ia e pe ia o no tāua tāla paulo, wa o le fia tusiatu se api po se peni ai wo fia mafuta ele ia se me o lua mal mafuta fatasi person to person ia matato tal noa ia o mele taua te o levo fataua tato ato a mata tato lotu o de taua te le me o mafuta fatasi ia e pe o ia ia te ni tato te mafuta ai fa maria tu le tua ia lo fatu misi atu lava o to ia o te rofo I whapena o tō ia I mātou. Ia o valavalai whapena fo iau Kirisiano. Nā iuso mana I tō whawhine o wō mai masani. Tau hainga o la tō e maua mai pere tātou por kalame. Māro whamaro losi. Nā ia ile tua mu ia e whanonoa o e whamawhanawhanaina I la tō. Teimi nei tātou te apatua ia te ia. Wa lata mai wha mai wala au manu o mwhauna lata mai o ia. Ia whapena o na tātou watu manu o mawhai sa ili. Manu o mawhai o na maua o ia. Teimi ni o lai maua, lai lata mai, wala au nei loa. Wa lo lata mai o ia o lo whaafonga mai fui o ia te I tātou. Tātou te tālo o le tua whaaftai leia fiafi panga noa. Mātou o whiewa e maia, mātou toe wheno e lunga le ea I le ngata I lau I kālisia. O nisio o mātou o ma ainga uso ma tua whaafine Kirisiano o lo whaafonga mai pēri nei pō kalame. Whao mai lau au na mea whai ngā ruenga nei pō, whao fōi whaafonga lau whanau. E a maluluina o mātou loto, ne am whana mātou langona lo fina ngalo. Mātou te talo le suafo Yesu Kiriso, li I mal whaola. Amen. E tau te toi fia talitana noa lava I le whai umar whai upu lea. Pero ta opu le sulu lua leo e peru. E e fai tawina e fo I lesi tusi le el momoko nito fai tau fo I tanwai. Ai tatu toi fai tawina I le neia fiafi. Fai upu la lea o le e peru la le fai tawina neia fiafi. E peru suma lua fai upu suma lua suma fitu. Se I or fai upu lua sulu ma le iba. Lua sulu iba. 27 to 29. A pelo no fai tawina o le nei upu foi e toi tasi. Ua whaeloa mai le ave sea o mea e mawhai o na luluina. E pei o mea ua whaia. Ina ia tūtū mau o mea e le mawhai o na luluina. Whaupurua valu o le nei ua maua I tātou le māloi le mawhai o na luluina. I tātou whafta iai, tātou te au nai I le atua male mi ngao, male matau e fia mai ai o ia. Whaupu lusu maleiva, wa fo yo lo tātou atua Ole Afi ma ai lavaia. Hallelujah. Ya se su atu tusi le lua ko nito lea, fa mole le fiafi. Mo mo ko nito. Ka lo no ta mo mo. Sorry no ta puto. Foi o se fulu li fai unga nai fai mai. O le tasi foi o lo ati na e a ia tai to tasi ma fai tete pe fa pe fea o na ati nai. Hallelujah. So mai la fa busuma lua. Aya fa busuma lua ngai lalo ai a fai ati nai se tasi le nei fa vai o auro o a rio o mataua o la au o va fali po o tangu tu mutu seito. E whaalia ngā ruenga tangata te tō tasi e whaelo foi e le aso a wai whaalia I le afi e tofo ina foi ngā ruenga tangata te tō tasi le afi po whaape whea
Fa pe suma fa a fa tu maul nga wenga se tasi na ia ti nai e maua e ia le taui sulima a fa fa muina nga wenga se tasi e mau na mea e peita iane e sao o ia ai pei o se na ui mai I le afi. Fa me mai Atua le faita wina o lana afi o nga pa ia. Fa mama tun ta upula ko ni to manu ta te I o SI. Na fa mai ia tai to tasi mai loa pe fa pe fea o na tina. Ia tai to tasi ma fa I tete pe fa pe fea o na tina. O lunga fa vai le o Yesu len fa mai Paulo o uma na tu fa vai e le to Yesu si fa vai I lunga tu fa vai na o Yesu o le fa vai mautu. Ana le fa mai Paulo e le ma fai e sitasi ia fai tete la pe fa pe feo na tina e lunga fa vai le o Yesu. Na pe tatu fai tau o me tolu o le aulo o le ario ia ma taua. O me na le ma fai na mu. O me o ma taua o me le ma fai na mu le afi. A o isi me tolu na fa mai o le tangu tungutu seito o va o fali mala au. O me ma fai o na fa muina me na. Na la fa mai tala tu spaia. A o la ile unga o na tofo ina le Atua fa mai e fa alia le aso la me na fai. Ai tofo ina le afi. Lo no winga o aso mai la nga wenga lo fai. E fa alia ia nga wenga na fai. I le aso ma le aso. Ai tofo ina na le afi. Na le fa mai a mu. Me la na le me na tolu le auro le ario ma taua le ma fai na mu le afi. A o isi me na to le tala li le afi. Na la fa mai tala tu spaia. A tofo ina la I le aso e tofo ina le fa alia le aso o me na fai. Ai tofo ina le afi. Fa mai la a fai le fa muina na mo le o le taui. O nga winga. Ai a fa muina fa mai tu spaia wa mau o mea. Ai fa tai le tua fa mai e te ola. Ai fa mai te ui mai pe o tangata ui mai le afi. E pe lana fa matala ina isi fai launga e te nā mosua. Le aise ngā ruenga aise a rono winga sa fau au mea. E winga lai fau ai lo manosi. E fau mo lo vi inga. E pe fau lo utana no atuai o mea na iai. Na fa mai tusi salamo a le atina I oval fale. E ngā nuru e fua I la to e atina. Longo wia te tinga aina e fau. E fau. Ai ale ai le to e lo atina. Lo winga o oe maa fa mai I tala Paulo. O tātou o le au whai ngā ruenga. Fatasi ma Kristo fa mai aia o Paulo, o Peteru, o la tou mara na fa mai o le au fai ngā ruenga tangata ia, tangata ngā lue po fai fe au, fatasi ma le Atua. A le ai le Atua le tātou ngā ruenga, e tātou te ngā lue fua. So le mela la le tau te tantano, o te fia se mta upu le fiafili nei, e fa pēr tātou tusi lean fai tau wina sulua a Peteru. A wafo I o lo tātou Atua o le afi, ma ai la vaia o lo tātou Atua o le afi ma ai la vaia o te fete o te asu mta upu e whapea o le Atua o le afi e whamamai o le afi e whamamai the fire to refine ma whamalosi ai and empower you o le afi e whamamai ma whamalosi ai oi e il pese le tātou lotu o le nganga pa ia ma le afi a wal tala na a Ioane fa mai o lo ilona lima lana asu e fa mamai fa mai o ia na te papatiso ia te o tō I le nganga pa ia ma le afi. O le afi la le e leo se afi se sunu ai tātou. E leo se afi e fa o mati ai o e keusiano. O le afi lea e fa mamai na refine ai o mea ngai fai. Po fai le li, po fa ngai fai lo vi inga. Hallelujah, refine ai oi e empower ai oi. O le afi o le nganga pa ia, ina ua pa uma le aso Pentekoso, nga le fefe ai Peteru. Peteru o le tangata na whawhiti. Sa fefe, e o a le teini titina na whaiatu iai, ai fefe. Ai o le taimi I le aso Pentekoso ina ua empower le nganga pa ia. Ma whapena o no atu e le nganga pa ia lo naunanga na le fefe. Na tau atu I tangata, o Yesu, o le na afio mai, no tau fasi o tia o ia. O Yesu le na lefa mai o lo iai lo na tau sa o tua I lantou e Peteru I lana la unga I laso na I li fefe Peteru I le mana o le nganga pa ia na empower ai Peteru. Hallelujah, le tau tala noa le fiafine o le afi e whamamaina ai o le afi e empower ai o Peteru ala tangata
e pe lang tātou loa. Hallelujah, fatu Yesu ya Peteru. Wa manao tele satani lulu ya to e pe o le saito. Ai o te tatalo mo oe, ina nei mawai lo fatu atua. Ai fa matala Peteru Yesu, e tati hoti fatasi. E so la umata ngata, ai tati hoti fatasi. O le au ngala le o le afi le, fa mamai na ilo langa o Peteru. Te lo tangata tatou e fa mamai na, tangata fo le fia malosi. Tangata manatu lona poto na te mawhaia mea. Na te mawhaia mea uma iana oloa. Hallelujah, o mea lai ai, o lai whaia e na ia lai whapea tangata. Hallelujah, alo whaia e ia moia. Nā rafa mai, o le afi e whamamaina, na whamamaina la pe teu. E le afi le o le nganga pa ia, ionga motives, sa whaia ia na mea. Nā e whaia tu Yesu e mai, ta te whioti whatasi mahoe. E so la uma. Hallelujah, ia tangata. Nā rafa mai Yesu o te tatalo mo oe pe teu. Ina nei mawai, lo fatu tua e ofo la da so le Pentecoso na launga na le fefe fa matu spaia no uma na launga tolu wafi tangata na faolaina. The fire to refine you and the fire to empower you. Ole afi le ole nganga pa ia po le afi ole atua wa le fa mai le tala I a wa foi o lo tatu atua ole afi ma ai lavaia ole afi fa mai na oi. E whama mai na ia tātou mea lo whai. E tofo ina mea na whai. Hallelujah. Nā whamai, o le mea tū mau, e maua le taui. A o mea le tū mau, whamai e susunu ina. Susunu ina le afi lea. Ni mea wha le tonu o ia i o tātou o langa, i o fo i lo o langa. E susunu ina le afi o le nganga pa ia pa e alau ina. Le afi o le nganga pa ia i ia mumu. E le ngata e whama mai oe, ai whama alosi e fo i oe. E fol belo te mafo fawa tu ia mose I le lau tala. Na va ai le la au o mu, ai le fa o matia. Na fa la talata le o mose, va la o mai le tu mose ava ese o se vai, e pa ia le mea e tu wai. Hallelujah, te peo na ta ua, na feta lai mai le tu o va ai atu I popo ngā lo fa, o lo nu o Israel o te aruifo, e fa ola ia te la tu, o mai ia te au, le oi, ma le polonga o lo nu o Israel, o le mena ia o le afi, na fa mo le la au sunu ai le fa matia te lo le ata fo le na oi a tu lo langa I le tua e le fa matia oi o a pu nga o le afo le fa nga oi le tua I taimi umai e le mafai o na consume mai oi hallelujah e le mafai o na mate ai oi e le mafai o na umai ai fa malusia ai pe ma empower oi I le mana o le tua e te le fefe ai tangata. Hallelujah, te le fefe ai, I le whamata o mea tangata, whamatu spai o le fefe tangata, o le mai le nā. Hallelujah, so le anata o te tana noa I nei I le afi lea. Thank you, Jesus. Whamo le afi e whama mai nai tātou, e tofo I nai tātou. Wa tātou iai le teimi le nei. Hallelujah, pe o le tātou iai, kia misiano. Hallelujah, e te le whanoa noa le teimi le nei. O le teimi nei, na laina wha o laina o ele tua, na ino ele tua, e mawhaina ai ola, na tauna ai ola I sisi senturi tanuai. Hallelujah, ana ino ele tua o senturi nei te olai, o mea tutupu mai, ma mea o mai, o mea whea mea mawhaina e malo ai, o mea mawhaina e ui ai. So le pela whamatala atu spaia le tau te whaitawina, o le nei upu foi. E toi tasi, ua whai loa mai ai le ave senga, o ia mea mawhai o no luruina. E mana ole tu ave seina me mfaina luluina. Mo luluina nei me malava. Luluina so se mea. Ai mana ola le tu ia luluina mea ia ai pa u se atu ai. Ma mea na yo tatu o langa. Fai mai o mea ma fai ona luluina e pei o mea ua faia. O mea faia e oi. Mo created things. O mea na faia le atua le telo mena. Telo me faia e oi. Ina ia tu mau mea e le mawhai o na luluina. Alu ese leo mea e mawhai o na luluina. Susunu ese mea mawhai o na mu. Ai tu lai mai mea o le aulo o le a rio bari siliva. O oile nā ki o rishano o lo whātua tua le nā. Matu spai au e te ofo le tofonga e pei o le afi. Hallelujah. Tātou te tala noa fo le mea nā i se steini. Le tofonga le nā. Ina I mawhai o na mu pe to ulu ese. Pe susunu ina pe whamama ina I tātou. Hallelujah. Ai mawhai o na tātou wola manu malo.
maola fia mo le li. Ina ia tu mau o mea e le mawhai o na luluina. Whai upo e lua valu. O le nei, o maua i tātou le malo e le mawhai o na luluina. O le malo le na, o le whaavai le na, o whaavai lunga lo whale o Yesu le na. E le mawhai o na luluina. O luluina nei whaavai o malo uma le lalulangi. E o i malo milionea o le lalulangi o malo e tau, o malo e tele mea. Hallelujah. E ngā ke vai pe fitu e malo na, tau tau ua le lalulangi. Hallelujah. Ngalo e tau le whai ngoa ingo malo na le lalulangi. O i nā malo, o le eisa malo, o le luluina. Na i Amerika, o Seina, o Falani, o Beritania, o Siamani. Hallelujah. Na o Sapani, o Nuunai, te lo wale aise malo, o leo toi luluina te mini. Ai te lo matus pa i o wai ai tātou le malo. E le mawhai o na maluluina. O la le malo le na, o le malo e whaavavau o le atua. O le malo na sau Yesu Keristo e whaavai i le lalulangi nei. Whamai nei e maua i tātou le malo e le mawhai o na luluina. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wa tātou iai le taimi o luluina o mea. Hallelujah. Thank you, Jesus. E peo le tātou whaalongo ia Peteru, na iai taimi na luluina i lona whamoe moe. Lona manatu, e na te mawhaia mea, i lona fia tangata, i lona fia malosi. Hallelujah. I lona tau mawhai lona malosi, ai na luluina. Hallelujah. An whamai te talo, Yesu te talo, ina nei mawai lo whātua. Ole whātua la le mea le mawhai na luluina. O mea la ngā lefa matus pa ia o mea le mawhai o na luluina. Ina ia tu mau mea tu mau. Ai whapena o na tō uru ese mea mawhai na luluina. O lo whātua o le mea le mawhai na maluluina. O na malueluina. Asia o lo whaavai i lunga i a Yesu Keristo. Lo whātua o le whātua. Whamai Paulo mene ia tu mau le whātua o le whamoemoe ma le alofa. A le siri o nā mea e lofa. O mea ia tolo e le mawhai na tu mau. E le mawhai na luluina. Whamai le malo le atu ele o mea aipo o mea inu. A le ami o tonu o le file mu. Ma le oriori le nganga. O mea le mawhai na luluina mea nā. Hallelujah. O mea luluina. O mea e whaia. O mea e whaia tangata o mea te whaia e oi. Hallelujah. E whamai ai tu mau mea le mawhai na luluina. Na e ta ua whātua tua whamoe moe. O le alofa. Hallelujah. O le ami o tonu o le file mu. Ma le oriori le nganga paia. O le malo le atua. O mea nā le malo le atua. E le mawhai o na luluina. Ke ushano. Au e te popole. Au e te fefe. Wa ngā mene wa luluina. Mea sa tātou whamoe moe ai. Wa oti ai tupu o ai kopito. Ma mea sa tātou whamoe moe ai. Hallelujah. Ai wa mata o na tūlai mai oi o le tangata e whamamaina mo le atua. O le auro. O le siliva, o le mata ua i luma o le atua, e le mawhai, o na malueluina, e le mawhai, o na susunuina. Hallelujah. Ia tātou whaaftai ai, tātou te au na i le atua, male mingao, male matau, e fia mai ai o ia. O lona winga lana, whaimau waluluina mea umang. O lea ia tātou ai, o ia tātou na malo e le mawhai o na luluina. Le mera le whamai o tātou whawhitai, give thanks. Tātou te au na i le atua, let us serve him. Hallelujah. E ei upu popalangi nana o whamai with reverent and with awe. Mahanea, reverent. Lunuinga, le ava, male mingao. Ke lore temi o kau ke i kako vi inga. O le kako le, ke o voi a tau, tau te le mingao kau ke le ava. Sometimes we worship God to entertain. Kau ke vivi i le li ngai o whawhiawhia ka ngaka. Hallelujah. E au ngā nana teimi ngei e whape ngā o na whamamaina o ele atua i mea o mai ina i o tātou o na maneawa male mingao. Let us serve him with awe and reverent. Le sa o le upu leo le reverent le tā o so i whai au ai le ai o le mea oi ia e loa ona e ava i le atua. Wa o le atua o ia le te tau na vi ia. E te tau na whamanu ia mo tātou loto le le. O tau te o tātou entertaininga tangata. E iei teimi. E ora teimi nei motive. Ngā makus pa ia lulu ina ai.
O mea whapene lului nai lo langa. E te toi maa whawhau, o mea ngau whaia, pēna whai, ai whamaila tus pa ia, pa u ese lai teimi whapene i, au a matai loa, hallelujah, o na whamaila tus pa ia, o ne newa mau e tātou le malo e le mawhai o na luluina, ia tātou whawhitai, give him thanks, tātou au aura lera, serve him, hallelujah, o le mi ngao, ma le matau, hallelujah, with awe and reverence, hallelujah, reverently. E tātou te au na ia te ia. Hallelujah. Ai se a wai whamai o ia. Mea lana whapuna nusu mana iwa. Wa o lo tātou atua. Ole Afi ma ai. Ole Afi le nā pena o tā ua ne se afi. E leo se afi e whasioti ai oe. E ke le whewhe ai le afi le nā. Ole Afi nā mai e le atua ia te oe. E whama mai oe. Nā whamai launga Ioane le papatiso. I le taimi nga sau e whawhelo ai mai e suwhai mai. O lona lima lanasu. He has his fork in his hand to refine his wheat. O nai lona aao le tui, o le tui, ngai whamai lona aao lana tui. E whama mai lana saito. O lona winga, nai whamai e papatiso o ia, i le nganga pa ia male afi. E whama mai na lea. O mea nei o tātou iai. Wai whamatus pa ia, e a mata le whamasinonga le atua, i le ainga o le atua. E a mata ia te oi. Nai whamatus pa ia, e a mata ia tātou, a whai o lea o whea tū mai ia i whaale mata. Keu siano, teimi neo, lai whaama maa o le atua, o le afi lea, e le ia mai e whawhewhe i oe. E le ia mai e whanua i oe. O le afi lea na mai, e refine i oe, whaama maa i oe. O le afi lea na mai, e le nganga pa ia o le atua. O le afi na mai whamalosi e oi. Ina i e tua tūlai pe ama wai, e mawa it will pass. O le mele tātou te oi, e te mina o mai, a te mina ue tua tu fo ilunga ua mai. So la lai wha ai le me lilo oi, le te mina le tua. Le me lilo lai e whapena o na le fia le tele o te ngata ua le oi me whawhia. O le taimi neua, o le fia te ngata o le oi me o tuina naunga me me sa. O ole ke o shano, wala batus pa ia, he sharpen you in the secret place. E whama mao e le tua ni me lilo. Vai le taimi nea o te whano noa. O le aise me te alu iai. Hallelujah, tango lau tus pa ia, te talo. Hallelujah, mafo fau le to meditate on the Lord. Hallelujah. Le tusi le salamo le mo mua, man nei ase tatu vava ai ai. Na tau mai ele tangata ua whaama maina e le tua. O le tangata e fia e tau loto e tō te. E whaivangai kaulu kō maua e tau lotoa. Ai iei ni mele leina iai. A muia le tangata e le savani ni filifili ngā e a mio leanga. E le tu foi o ia le ala o e anga sala e le nofo foi le nofo o e tau emu. Ai nau le tūla fono i ova. E nau le upo le li. E mafo foi o ia i lana tūla fono i le ao a toa ma le po. He meditate. E mafo fau ia ili. Hale o ia fo ia fa pe o le la au o te to i tafane o le vai tafi. Tangata na o fa mamaina le upo le li. Fa mamaina le nganga pa ia. E pe o le la au o te to i tafane o vai tafi. E fua mai ona fua iona lava tau. E fua. Hallelujah. E le to ulu fo iona lau. E manuia fo i mea umana te whaia. O le tangata lai fa tanga le tu e fa mama. Ia le atua ia i tātou le upo o le atua. E le nganga o le atua. O le atua o lana upu le nā. Nai whai upu lai e fia ma whaina. E le wha pēa o e a mio le anga. Ai pei o a puti o seito i lātou. Ua le lea i le matangi. O lona winga. O le alo apa ui lalo le seito. A le a puti lea. Ua le lea. Ua refine. Hallelujah. O lona winga o lo tau mai ia i e wha mai e le wha pēa tanga tā mio le anga. O e le keu shano. Hallelujah. E wha mamao e le atua. Ai wha mai e le wha penare tanga tā mio le anga. Ai peo le aputi o seito le no tā ueta. E wha mamao e le atua lana seito. O na pa ule i lalo le seito e lulu le matangi. Hallelujah. O na le lea leo le i le matangi. O aputi. Ai pa ule seito o oe o le seito o le atua. Ai le lea le aputi o le shaf. O le mea le tutu ai o e a mio le anga i le wha masinonga. E le tutu fo i tangata anga sala i le wha po toktonga e a miuleanga. O nono winga le tau tala i tangata anga sala po tangata i litangia le li o la tūlanga. Wha upo ono, a wawa sila fia le tua le ala o e a miu tonu, na te sila fia o tātou wala.
Na te whamamaina i tātou, whamamao tātou wala. Ai whano lava le ala o ea mio le anga. Hallelujah. Whano le ala o ea mio le anga. Nai whamamao o le atua. Ina iaru ese le aputi lo wolanga. Hallelujah. Ai whapena o na pa o le seito le atua. So lo tātou iai la le taimi. O le whamamaina o le kare sia le ni. Ke usiano o mea wo awa tau te ofo le tofutofonga. E pei o le afi o mea wo mai ai tātou. Ai ai loa na mea nai pa ui se i te lo mea. Ia whau ai le atua. I le taimi le nei. A o tātou iai le lockdown. Hallelujah. Ma tusi la Isaia ia ona umai loa leo le tātou. Peo no tā ua le taimi o le whaamamaina. Isaia 5:2. Ma nei ai o le tusi le atua e mai le nganga pa ia. I le taimi ua umala o whaitau ngā tusi. Wha mai ala maia. I nāla mai. Ia e ofu i lo malosi o oe si o nai. Ala mai. Ala maia o oe si o nai. Ia e ofu i o ofu mata ngō fie. O oe Jerusalem mai le a ai mo whasaina. A wae le toi aluatu i atu oe le ua le peritomena. Ma ua le anga. Ia e lulu oe i atu oe ai le fuefu. Le pena ia le pese lea. Na tato na pese ina le o fai pese. Ia e lulu oe ai le fuefu. Tula ia. Ina e ti e lo no foa. O oe Jerusalem mai. Te tala maia nono tanga lo ua. Luinga no tanga le sa tai solo ai le fili. Tai fili e pe tai fau. O oe sa ta fea le tama fa fine a Siona. A wa alo fa pe ona feta lai mai o Yova na fata wina atu o tou wa le ta wia mai e fata wina mai foi o tou ai le avatu ni a real. Hallelujah. Hala mai Siona. Ta tala ofu ai ofu mata o fi lulu le fuefu mal pala o le taimi o me wo mai ina ia fa mai o le afi le nei o le nganga paia e le o le afi e fa o mati ai oi e le o le afi sunu ina ai oi o le afi ina ia fa mai ina oi o le afi ina ia fa malo si ai oi ne ia saunia i tatou o aulo ma ario o apa me mea e fa ia i lo tatou li pe afi mai wai sau oia mo le kalesia e le se pona e le ai se ila o le kalesia o fa mamaina le to me laia o lo fa mamaina i pe tatou o me fai manatu se tau mo fai fa fia entertain hallelujah alela wo mai taimi tatou te loa na tapua ia te ia ma le ava ma le mingao e le o to e fai e fa fia ai hallelujah, to please people, to entertain people, but to worship him. A waifa mai fia oia. I lau tapua inga, e whaia i loa nganga ma le wha mahoni. O lo sa ili mai le tua i ate i lato, o i tapua i whape na i ate ia. Whamanuia le tua le nei pō, whamanuia le tua i nei va yaso, ma nei yaso o tato ia i le lockdown. Ke usiano ia i loa, e whau oe le tua le me lilo. O le mea lilo e wha maa ia i oe le atua. Taimi le i tuulo wolanga i atea. Le upu le atua. Ma fau i lana upu. E se taimi e whaitau ai. E se le taimi e ma fau ai. Hallelujah. Wha penare fina ngano le li. A wā o le a fua tele mai ai oe. I fua i ai le ma whai o na pau e se. Moa i sa ili le malo le atua malana mi o tonu. O na wha popo e ole o mea te mana o mea ai. O mea inu o lava. O tupe o mea umana o mea muri. E le mua mea na a wā o mea mana o le atua e vatu i ate o mea tu mau e whaavavau lava. Amen. Whaaftai lau upu le atua. Hallelujah. E nisi o whaalongorunga mai o iei ni mea o mawhati ai. Le atua ia tau atu i ai e tau tala lo wanganga i o lātu wanganga ma whape atu o i lātu o whanau o le atua. Fo nisi le talia le li i o lātu o langa, whalongolongo. Hallelujah, ia whape nao na lātu. Te tala o lātu loto i ate o Yesu. O lo e tu tui i ia i lātu. E fo nisi ua o ese mai ate o ia toi fo i ate o le tua. Hallelujah, wa o oe o le vaipuna, oe o le vaiola. Hallelujah, praise the Lord. E to tele vai na eli e tangata o vai e le o iaini vai e tali eni vai.
a o le vai puna o le vai ola e puna i tutonu ai mātou se i o i le ola e whaamawhau. Whaamanuia nei pō le atua, whaamanuia lau e kāre sia e mai se i lātou umalama o mawhai o na māua mai le atua nei pō le kalami. Manuia fo le whanau nei o tāpena ina e mai se lo mātou nei aina e li tina ai mai se o le whanau ono Iesu.